yn dilyn cyhoeddiad bod ei grant blynyddol Ysgol Gymraeg Llundain wedi dynnu'n ôl. Mae Llywodraeth Cymru wedi camu mewn i sicrhau cyllid ar gyfer y flwyddyn academaidd lawn i Ysgol Gymraeg Llundain. Ers dros ddegawd, mae mwy nag 1.2 miliwn wedi cael ei fuddsoddi i gadw'r Gymraeg yn fyw yn Llundain, a fydd y cymorth yn parhau mwyn helpu'r gymuned i ddysgu, siarad a dathlu'n iaith. Prif weinidog. A dwi'n falch bod y Llywodraeth wedi ymestyn y grant nawr hyd at ddiwedd mis Awst 2026, ond mae angen sicrwydd hir dymor ar yr ysgol. Wedi blynyddoedd heriol Covid, mae nifer y disgyblion yn cynyddu unwaith eto. Dyma'r amser i fusoddi yn yr ysgol. A mae'n llawer mwy na dim ond ysgol. Mae'n cynnal llwyth o ddigwyddiadau Cymraeg a diwylliedig fel meithrinfa, aelwyd yr urdd, gwersi dawsio gwering, côr, a maen nhw'n llys gynhadon i ni mewn digwyddiadau o bwys yn Llundain. Wythnos diwethaf, nath yr ysgrifennydd Cabinet dros y Gymraeg sôn am fusoddi mewn dosbarthiadau sadwr, ond dyw dosbarthiadau sadwr ddim yr un peth ag ysgol gynradd amser llawn. Mewn dosbarth sadwr, nath Ysgol Gymraeg yng Nghaerdydd cychwyn gyda Rodri Morgan yn un o'r disgyblion cyntaf. Ond oedd hwnna ddim yr un peth ar ysgol atho chi a fi i prif weinidog. A mae'r Ysgol Gymraeg yn ddiolchgar iawn yn gefnogi'r Julie Morgan ar hyd y blynyddau. Does dim byd yn fwy effeithiol i sicrhau siaradwyr rhugl Cymraeg nag addysg Gymraeg llawn amser. A mae'r Ysgol Gymraeg yn Llundain wedi gwneud hynny am bron i 70 mlynedd, cenhedlaeth ar ôl cenhedlaeth o siaradwyr Cymraeg rhugl sydd wedi gwasanaethu Cymru mewn sawl maes gwahanol. Gyda'r Llywodraeth yn ymrwymo i barhau i fusoddi yn y gymuned Gymraeg yn Llundain, a ydych chi fod yn ail ystyried y penderfyniad, a mae'r ffordd orau wneud hynny yw trwy fusoddi yn yr Ysgol Gymraeg. Diolch yn fawr.